Haino hai Bubagra Kolkata ni phaimani Maharaja Bir Bikram Birkhongkhola o okhormani ulo bini sak rogi achomsa uthli phaiwi tini 46 Sorma by election o thangwi berainani hinwi kha kaui tongmani oro thangyaui tini ILS sakhamnogo tini bo sak naijaknani ma thangkha. Oro mangpili jotono kasai phaikha, juda juda thungrung bedekni montri, EM rok jotono phaiwi naiphaikha. Chini Bubagra kha gwnang, maya gwnang no jotono Bubagra sak hamya hinwi khwnaui jotono bwsakni bukhumurok bachalaijak. Jotono mokol kiyoklaijak, khunjur kwchwng wnglaijak. Bubagra dati dati no hamwi phaitong hinwi. Tei hasteni tongkosong tongnai lukurokbo jotono Bubagrani bagwi surilaijak. Kisa dati dati no Bubagra hamwi phaithung hinwi.